Lungdam ei le, tuni-in ah hih lai munah ka gei a tu pen a tamzaw in i theihsa hi, Reverend Doctor Sia Vung Kap hi in ah, kei pian ma pek nangawn in ah Pasian thugen ding a a kipat pen tu dong ciang a tawng a nai lo, tu tung in ah Grace Gospel Team le Grace pawlpi in ah Kawlzang ah pahtawina pia ding le tentan pi ding ka sap uh hi in ah, kiniamkhiat taka Kawlzang ah hong pai i siapa hi. Lungdam mahmah hang. Siapa, hehpihna tawh nang le nang tom kimcing in ah nong kimihset thei dia? Lai sia ken tawisak ning aw. Kei pen tu laitak hih lai-ah Sia Khaite pawlpi sungah ka omna hong sapna pen Topa lungdam, thugen ding hong sam le pahtawi ding hong sam ahih man ka lungdam hi. Amen. Kei ka nuntakna pen kum 1945 kum in ah ka piang a, 75 kum in ah ka piangthak a. Topa sapna ngah in ah 26 tak ciang ah hun bit in Topa ading ka kipia hi. Tua tak ciang ah 1995 kum tak ciang ah gambup section zum ah evangelist ka om a, kum 2009 sung. Kum 2014 tak ciang ah pension pi hong kipia in, tua khit tak ciang ah tu laitakin pawlpi sung assistant pastor tavuan ka nei hi. Tu in ah ka sep zawh tun hih lungdamna thu ka ngen zawh kum 16 bang pha ta hi in ah, tun Topa nong kalsuanpih in ah tu ciangciang lungdamna thu mah ngen sok lai in, tua tawh kisai tun siate le hih lungdamna thungenna tawh kisai in Topa mi tawh pahtawina laipi hong pia in, sum zong a teng 10 val tawh lungdam kohna nei ahih man Topa tung minthanna om ta hen. Lungdam ei le, tua le sia nang hih gupkhiatna thu na gen cil in ah, tu hun lai dan in ah mawtaw, vanleng, cycle om lo ding ci leng, tua hun lai in ah khe mah tawh pai ngiat maw? Khe tawh, khe tawh kipai ngiatngiat ci ei. Aw, aw. Khe tawh kipai in ah, eimau van mah eimau pua in, a nuai bang kipua kipai hi zaw lai in ah. Aw, aw, aw. Tua ciang tua Pasian hehpihna tawh i khuahun tawh kizu khantohna kizu in. Kum 2009 pat ciang cycle khat tawh kipai pan hi ei. Aw. 2009 tak ciangin ah siapa bang pen cycle zang in ah tua tawh Pasian nasem a kuan khe mawk ahih manin kum 46 Pasian nasem i siapa pen khe tawh a pai pen kum 34 bang ama lukside bag buai in ah khe tawh pai ngiat hi in ah kum 12 pha pan hi cycle mawtaw a tuan zawh pen. Tua ahih manin ah citak taka Pasian na a sem i siapa Topa'n ma piaksak semsem ta hen. Amen. Tua le siapa, hih Pasian nasepna sungah hamsa mahmah na sak ahih kei leh khitui luang zena na na sak hun khawng a om hia? Hamsa ka sak pen hong kilangpanna, hong kibawlsiatna sangin hih lungdamna thungenna a hong kideih loh, hong kinial khak tua na sa pen zaw ing. In tua in man ah an nek tui dawn le kildang tak bel ahih leh a tua mah sem, tua mah theihsa kikuan khia in ah an ngawl ni hun zong om, an tan, an ngawl an sem hun zong om. A tua mah ding a hong kisam hi cih pen ka tel tak ciang an ngawl khawng haksa sa khol keng in ah. Hih lungdamna thungen a hong a kideih lo tua pen ka lungsim haksa ka sakna ka sak bel pen hi. Tua lo na dang lua Pasian hehpihna tawh hih bawlsiatna cih zong mi a zah ding bawlsiatna bel thuak keng. Hi in ah ei khomkhom tawm maw. Hi in ah bawl kilangpanna, kisimmawhna, kilangpanna tua lamsang tua bel om kawikawi in ah. Tua zah pa khitui luan zah, sisan luan zah dong a langpanna bel om kei. Khitui luanna bel tam. Hi in hong kisan loh ciang khitui tam pai zaw sop in maw. Lungdamna thu khawng kinial tak ciang, hong kisan loh tak ciang, kidon loh tak khitui tam luang zaw in ah. Khitui tawh Topa'n na hong semsak in ah. Buhlom puan hong ciahsak ta in. Amen, amen, amen. Lungdam ei. Ok. Lungdam ei, tua le i siapa gen kammal hong sukha mahmah pen bang hiam cih leh hong kilangpan, hong kigensiat, hong kisimmawh sangin na ka sak zawk pen lungdamna thu gen ding a ei kithawi a kipan kei vei taka kuan in ah a tua lungdamna thu a kizak nop loh maw, a ki-awlmawh loh, a kithudon loh pen na ka sa pen hi a cih pen i lungtang lawng mahmah le tua mah hi maw. Jesu zong Israel mite Jerusalem lam nga a kah a khitui luan lian pen maw. In bang le bang le tha ngah tuam mahmah hang ei. Tua le sia nang bang tun gupkhiatna thu na gen zawh bang pen kum 46 bang pha ci leng tua sungah, Pasian i mattan, Pasian i list pen a tuam ci mai ni. Ci le sa lam panin ah nang i ciapteh dan khawng in ah mimal bangzah bang tungah gen in ah a piangthak cih guk ngah kitel cih dan nang i ciapteh kha khawm hia sia? Tua lian pen hih pianthakna lian pen sazian na nei kei hang khang in aw. Ina Mihing zah tawh gupna thu ngen cih pen zong kisazian kila thei kei. Khat tungah i thum vei li vei mah i ngen hun om in maw. Sazian kila thei kei na. Pianthak bel kei bang la thei kei na. Bang hang hiam cih leh dih le mu dih na. Ei kei nuntakna kem, nuntakna laibu kem hi lo ka hih manin ka la thei kei a cih pen, hih pen kei ngaihsutna hi na. Ei ngaihsut sang na tawm zaw dih um kai ve. Piangthak tua zah kibelap i cih sang maw. A mi na tawm zaw hamtak dih um kai ve tua ta. Sazian la ngam lo hi mai ing. A zah i mite muh tampi tak om mate. I mita i muh i khuta lawn theih zah dah Topa'n sem tampi mu ing. A zah a sazian bel la keng, la thei keng. Tua lo bel tui kiphum cih khawng bel tua bel sazian kila thei te ci na. Tua lo bel le piangthak hi zah cih bel ken tu dong la na hi lo. La thei keng. A la thei lo hi mai ing ci na. Lungdam a ngei le guai thupi le zaknop mahmah ei, i siapa in ah gupkhiatna thu a genna kum 46 sungah mate a piangthak mi tua zah pha hi cih pen sen a lak theih lohna hang pen Dial Moody dan in ah nuntakna laibu pen ken kem lo ka hih manin a cih kiauziau in ah i lungsim tampi tak ong lawng kha hi. Tua le sia tuiphum limlim le bangzah sazian a kila thei te ci leng tuate bangzah pha ding a. Ka tuiphum a sazian ka lak loh pen kum 4 kum 5 bang pha ta in ci maw. Ina ka lei sung bel om vak in maw kaikhawmna kei na. Ka lak tu ung le Tedim a BBC sangah BBC men ong kipahtawina kipiak in bel 2300 bang na cing khin in maw. Tua zawh bel kum 4 kum 5 pha ta in ah. 2500 bel um mah pian in. Sazian a maw. I siapa in ah tuiphum sazian pen a lak loh zawh kum 5 bang pai ta. Ahi hangin ah a lak theih zahzah a kigawm tak ciangin ah 2500 kim pha ta ding hi ci in ah ong gen manin ah lungdam mahmah hang ei. Siapa pen Topa mizat mahmah khat hi. Tua le khangthak ah ko no nungzui a Pasian na a sem pawl nong vaikhak nop le kisam nong sak ong tua ci un ong kalsuan in cin nong deihsak dan khawm a le ong gen ve sia. Kei ka tuah khak thu le ka sin khak thu ah Pasian a sepna ah a masa pen in ah zan a ka ngen mah bang Topa itna mah thupi masa pen. Tua khit tak ciang ah kiniamkhiat maw. Kiniamkhiat a Topa na sep ding tua tak ciang ah pahtawina khong kitawk ciang ciang ei lam panin ah i kikep hun dih bang bang hiam cih leh numei le pasal a kikep ding tua thupi sa ing. Nu le pa mah le sum le pai lam ah maw. Tua lam ah kikep ding thupi sa ing. Tua tak ciang ah Topa nong zat semsem le kiniamkhiat semsem ding tua thupi sa ing. I kiniamkhiat dih, i kidop hun dih pen i lawhcin laitak kidop huai zaw pen hi. Lawhcin loh tak kuaman zong nusia zong kingah kei. I lawhcin tak ciang maw, ong pum ngaih ek bang om mawk uh. A mi mah ong pum ngaih om in ah, a numei lam pan Topa kepna mah om kei le kei bang mun li mun nga bang tuak khin in ah tua tawh kisai Topa kepna hangin ah Topa minsiat mi dada pan le ang tal cih pen tel ing. Tua le sum, Pasian a semte sum le pai le numei nu le pa kidop mahmah dih leh. Tua Topa itna suah tonkhawm a kiniamkhiat a Topa in za semsem le kiniamkhiat semsem tua pen Topa in lamsang semsem ci ciang kei ngaihsutna hi. In tu tua ciangciang Topa in thupha hong pia in ah minsiat mi daina tawh hong kem in sum le pai vai ai zong maw, sum duh luatna khawng le nu le pa vai Topa in kepna tu ciangciang mu kai men Topa min phat ing. Amen. Lungdam hang ei. Tua le sia, kum 15 panin ah na kum bang a kipan kik ding hi leh teh bangteng sem a bangteng mah na sep sawm a Pasian na mah sem veve ding maw, ahih kei leh leitung lam a pilna khong na zong nuam a kum 15 pan nuntakna kipan kik ding hi leh teh? Kum 15 pan a kipan kik dih leng hih Topa nasepna mah nambat khat a koih, lungdamna thu mah thupi za nambat khat a koih ni in ah leitung na pawlkhat pen nusia ning. Leitung na lumuh zivai ai zong maw, lumuh za, lumuh zivai cih pawl. Tua leitung tawh kipawlna khawng khat nusia in ah Topa at ah tua Topa lungdam a thu ah za za tua pen ngen nuam ing. Ka kum a khiam thei bang hi leng maw. Tua pen a kha in ah leitung na tawh i kipuah lo taktak ciang ah Topa muibun a kimuibun thei lo cih tel ing. Tuate leitung vai, lumuh zivai le naingan zi maw. Naingan zi bang limlim ah kihel lo ding cih pen ka ut ci in ah. Tun a piang a tun ka kum bang tawm kik thei le bel lungdamna thu nakpi tak ngen zong lai ni. Tua ka lungsim om pen. Lungdam ei. Tua le sia nang pen Pasian thugen gupkhiatna thugen a vakvak ci leng a sual aw Jesu hong pai ding hi ta. Topa Jesu in ah khamlukhu hawm ding a, meitungah ei mi siangtho teng sam ding ci leng. Tua Jesu tawh meitungah i kimuh masak penpen, Jesu khut pawn ci mai ni, leitung pau leng Jesu khut pen na lawn masak penpen ni-in ah Topa kiangah, Jesu kiangah na pulak khiat masak penpen cih khawng na ngaihsut kholhkhawm ngei hia? Kei bang Topa Jesu tawh kimaitang tuah masa penpen hi leng, ahih kei leh hih lai bang hang tung na hiam ci-in hong dong hi leh, Topa, na sisan hanga hih ciang a tung hing. Na sisan a mawhmaina hanga a luang khut pawn, a sisan luanna khut pawn mah leng hong nu masa pen ing. Tua ahih man Topa nangmah hang, nangmah itna le nong hopkhiatna hang le na sisan a zawhkikna hangin, kei hih ciang a tung ing, na mai hong mu thei dan ci-in ah ngen masa ning. Tua le lei-ah na sepna, na thuakna thaman in ah Topa Jesu in ah khamlukhu tampi tak hong pia ding ci ni. Tua khamlukhu hong piak tak ciangin ah, Jesu kiangah hih danin ei kiho theih danin ah leitung pau pak leng, tua khamlukhu na san laitakin ah Topa Jesu hopih phei lian dih leteh bang na pau masa penpen ding a? Lukhu piak laitak maw? Aw, lukhu hong piak laitakin ah, a ho maitang kituah hi leng bel, Topa, hih lukhu ka san theihna pen ka mawhna ling lukhu na khuk manin, ling lukhu khuk man, na kumpi lukhu nu suahkhian, ling lukhu na khuk man, ken ciah thaman lukhu a khu thei pan ing ci tua ngen nuam ing. Lungdam ei le, lungdam ei le. Siapa pen Doctor DD mate, DD pahtawina zong a ngah hi-in ah, tua DD pahtawina puansilh in, DD pahtawina lukhute na khuk laitakin ah na lungsim sungah bang om lian a sia? Tua laitakah dena ka ngetsa bangin ah, pahtawina lukhu kikhuk laitakin Topa Jesu in ah kei adi kei hong it man a ling lukhu a khukna, tua phawk masa ing. Amen. Tua khit tak ciang puantual a kisilh laitakin kei mawhna hang kibawlsia, kibawlsian, kimuzumna thuakin ah a puan kihawkkhiatsak ka lungtang tua hong suak hi. Tua hangin ka khitui zong luang hi. Puantual a kikhuk laitak, hong silhsak laitakin, nang tangnuai ka om kei lecin ken hih lai puantualpi silh thei lo ding cih khat maw, ka lungtang tua hong suak in, ka khitui zong luang hi. Lungdam hang ei le, Doctor DD a kipia in a siapa pen a gensa mah bangin ah, boih lukhu a khuk laitak le boih puantualpi a silh laitakin ah, Topa Jesu kei tangin ah puan nei lo-in om manin ah kei puan tawh pahtawina ngah hi. Jesu in ling lukhu a khuk manin ah ken, hih bang danin ah pahtawina, DD pahtawina lukhute khu thei hing ci-in ah hong genkhiat hangin ei lungsim tampi tak hong lawng kha hi cih gen nuam hang ei. Mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen aw le. Lungdam ei le.